Ilitum non ke ningkreng apor nanglebomlo. Jasemet athepi lam itham ma, kangsam apor ilitum osomar atum aphan me pen kapacheheloji. Athe non kangsam apor lo pulote osomar atum ta kangsam ajok me pen kapachetebokji aphan. Penan osomar pen chenglok di, penan arta kedo atum. Dhrok 7 bosor, 8 bosor, lahai osomar atum. Lahai atum sitame kedo ka-family atum along. Jasemet ke keplang atum along abang ke masapso pipo atum ke khiyar dun apor do. Seta kedo atum family along abang ke ilitum apipo atum kam keklem pen chenglok di, hem asai keklem lason amuk ta hukupo, osomar aphan hala me pen kapachereji lapuson apor abang itum havidere ti. Lasi lahai alam itum asap chethan pon nang. Lasi labangso alam along konane kechokche kelele kedokok tahai, lasi nanglitum si thot comment along nangpakingko pusi ning thilo. Lapen nanglitum labangso channel langbomlo pulote subscribe iknon, YouTube along pulote, nanglitum Facebook along si non langbom pulote Facebook along si nangtum follow iknon. Athe lapuson itum belek belek ilitum mathakrang, tene jang alam itum puthot, nanglitum ining kachepado thuji aphan si neli bangso video ason selam lampo. Lasi lahenlo, ilitum non kangsam apor nanglelo pulote osomar atum aphan ke chekhiyar nangji pu ke kadokave ta dolo. Jasemet kedo atum a-family along abang ke osomar atum hala son choi kar-ong kachingthang le di, long pen king-op kachingthang le pen me alongsi patebok aphai ke-ong ong. Lasi ilitum aphrangsi hala me pen alam chethan namde aphrang, hala son choi kar-ong kenam piji aphan abang. Jong hele duk pusitame itum non along ke horikmar lason ador ikom achoi pita longlo. Lasi hala ha hithi along ilitum enpidunsi alanglitum aphan choi kar-ong nampi pen, me pen asap o latum ke, mane kejokji avarsai do lapen alanglitum kepachingthang ape achoi ekdom ari jang palen palan jang pahom pahom lason ikal jadi athe halason along pen ta medunji titi. La alanglitum abang pen lapu dovet hak ivet lason achoi pisi nampi pisi kimi. Anke alanglitum asapso nanglitum pen chepangyar cheru tame alanglitum kache-safety aphan avarsai dopo. Lasi lahenlo, me pen ke ilitum kepho tang ta dobomlo de, ako kevang hilang non ke ningkreng apor kangsam apor lo, me pensi osomar atum ke isi kejui ison mandet me adungsi juipo de, me adungsi ning cheparongpo, mane konatsi kar-ong hadak si dopo mati de. Lasi lahai hui along ilitum jasemet la apipo atum jongsi abang konane damji ason nangnak putangte nanglitum achitrek kangchet nangpo ba than tegang pame nangpo ba nane di jongsi damji te me abang khorpi kangkedetsi choi kar-ong pe kar-ong pachingthangsi alanglitum asonsi pajui nangpo. Kali pulote nangli bang ve phit te me adung dopo, kejui chelangdetpo, achoi ari pen tong me chujine, konat pen tong me kechingdatji ne, kangsam ahut ame kechingdat pechar pechar ason ta dodo. Lasi ilitum mane kachere mek-et thekji aphan la kedo family along ke adami dami achoi ape le longpin-e pusitame la akom dam pusitame ningkan isi suli dunchit, chiklo jon jon thom pardunchit lason achoi ape ilitum nampi pen non paprap chinchin pen lahai abang selam dun athe me pen ta ningkreng ahut non ason kangsam apor ke osomar atum mane aduk kedo atum dodo lapen me pen kachere the chepe the arta do. Lasi halahai hui arta sitame ilitum langdun nangji, jasemet api apo jongsi ik dote abong dote ba ake mane achiam chor atum dolo pulote. Pi apotsi laso video selam nangkok abang pati nanglitum ta theklongpo, non het jong sitame inut abongso aphan de me dunjui abang along, me chinghip anu pensi dunjui pu lahai alam klang. Lasi lahai abang ke apipo atum pen asap to helo chet lapen kali tangte alangli aphan anuvet tekangkok, jo lason ahut dokok ti. Lapen hala pina an arta ahut abang la jasemet osomar atum arkum chit dam thekchit lason dodo. Hala han aphule ta adung bikok, jo lason dodo, keplang atum so le mati la kedo family along abang ke arum si han an ta biren lason dodo. Keplang ason atibul angsong bivet vet puye kalilo mati di. Lasi la mihip adungsi bikrai titi han aphule an aphule rung kokok pen bikok. Ba rung kitun pusitame arum si kitun tun atum si ke-ong. Me pen tunpo adung osomar apajui ponbom lason dodo mati di. Lasi halahai along sitame ilitum han an men me aphrang mate han men-et aphi ilitum lahai osomar aphan adung arai ke itum padodedet nangpo, asapso kaprek arong ansi pado nangpo. Athe hala choi kar-om pe kar-om akom dam kom dam achoi sitame pachingthang pen haladak si pado nangpo. Athe latum me aphansi kar-om si kenang mati di, sodak puke chinidelo mane ar-om nangpo lasonsi itum a-osomar atum akebihek amumar atum ke chini choi lasi. Jasemet api apo atum aphanta choningrilo lapen hala akleng ne do abong ne do ma a-ik one koson ne lason atum aphan kelana ba hala kelana ver atum sitame me pu ahormu aphan la non kangsam apor, non December, January, February tok angbong kangsam ahut me pen itum rong aso atum pachetebok-o, lasi lahai osomar atum aphan masap o kapachehiludun thekji aphan he. Lahai pen kachingrai thekji aphan. Dei, ta thang asapso chere te jok chere ti mate dei lason aphan si neli labangso avideo selamlo athe ilitum mathakrang titi, lason osomar aphan tame bikang kokpo nani damjoi. Ha adon kaprek hem damjoi. Production vet pajoi ret. Lason ado do ba me adung bikang kok pajoi ret po kam klem nam rong. Lason dokok ti, lasi lason abang kapavedetji aphan nangsi. Un-an abang kapavedetji aphan nangsi bangso video ke selam ponlo. Lasi neli video abang ke pading pon-oilo, nanglitum konane kechokche kelele lason ke mene phasong le than ponlo do, pon te comment song pachinon athe kedamtang ahut ta dobom lapen jongsi komane komane lason dokok pulo tangte prapjin pen alang halason kapherem pen chenglok ba dawai kaprek kaprek along sitame itum patebok pon aphrang si kemeji lapen tebok terai atum sitame lapuson ahut jongsi tebok terai atum do pute cherap si kemeji. Lalo neli video abang ke lapulo. Nanglitum konane kechokche kelele dokok tahai, nangkelang pen. Lasonsi ajahak a-osomar api apo atum abang ke keduk a-family along masi pu hedi, asomar pajui bom seta hor jun rong dei, nani la chethan rong, nani jirpo ajirpi pen chetong rong ko hapu chingki rong ke asomar atum abang ke jui ke chelang dedet lason ta dodo lasi lahaihui aphan ilitum apor kachepamistake kedaji aphan. Jasemet adap aning be lason son apor la osomar atum ba arleng isi atum ta me kachingki pe apor dodo lason apor ahut ilitum lang pame nangji. Athema ilitum thekdunlong bomlo lapen non ningkreng ahut pongte jasemet la sokpu name kachinghip dei, sokpu name kachinghip along sitame itum kachere mek abang si keme. Ilitum mane sokpu name kachinghip along ta thurbur, thurbur ya do anke angtang hala achoi ape pen ke angtang abang sosedetpo, abang sosedetpo. Patebok bom ami adung dobom iti anke hala achoi abang plastic ason nangnak achoi dei, lason lo pulo tangte me abang mir dapik mirlok iti. Lasi la sokpu name kepachinghip aphan style itum un-an abang ke kepahilodunji aphan, pate kepachinghipdun oidetji aphan dei, lason abang ilitum lang un-e. Non abang ke lang pen abang ke lang adung kedam telo kangsam apor po dei, la non abang me adung, me adung si patebok apor lo lasi. Lason apor ilitum majok an ahem tu non la Karbi Anglong adang kebi sitame ilitum majok ahem osomar aphan non ilitum la me kepachinghip ahut abang. Mate me adung kedolo mate ilitum matha pame nangji. Komane hem ke hana na keso bikok. Papachipluplup puji, padongplup puji. Dei, anpen achoi along pen me padamjui puji. Lason do lasi halatum arta ahut chinine thangta me aphan ta pilone lang pilone thang chinine mate halason apor ke akethe atum henlo ilitum. Anytime mate apor tin, a minute a second tin ta itum henlo halason apor kelang nangji lapen. Jongsi lapu-an apor kelang nangji apor te asapso me pen helo chet adim si bi nangpo, pajui nangpo, anke nanglitum jara sai le klem ta problem abang, me pen abang ke habit. Lasi neli video abang ke puan ke kepading nampi bai kali le he sitame non ningkreng apor lo kedamtang ahut ta non hejong sitame thekdunlong lapen ako non December, January pen February ta kangsam sikchit lang, non si chingchit lang, si lason apor ahut ilitum keduk a-family non keprang a-family non seta la me kepachinghip unpik lapen me adung patebokpik atum aphan abang si neli bangso video selamlo athe un-an abang ke kubidi siroi abang ke chipi siroi nangpo dei, neli chokche komane chokche doji lasi. Ladak laso channel aphan nanglitum subscribe iknon lapen video me share pon-non, like isi pikangnon, anke ilitum puson kaiketa monit atum puson si kachere mek thai kima ilitum nangli sitame neliphan nangpachini longpo, neli sitame ako kadokave aphan tame lason video pen ilitum chingki chethan thu longbompo. Lasi neli video abang pading pon-oilo, nanglitum aphan chorolo, neli video nanglang bom atum aphan sitame, kaiketa la-an si nangtum nang support.